Bocah ini mendadak viral guys, lantaran bisa menirukan suara trompet dalam sound horeg. Mau tahu seperti apa suaranya? Tapi yang sayang ayah dan ibu, like dulu dong. Tulis nama sahabatmu di kolom komentar ya. Jadi guys, bocah ini mendadak viral di berbagai media sosial, lantaran bisa menirukan suara trompet. Penasaran? Mari kita dengarkan bareng-bareng guys.